Аҟәа иахьаҵанакуа аӡырыжәтә аанкылара зыхҟьаз ақалақь ахь ицо аӡымҩангага ахьыԥжәаз ауп. Аӡы рацәаны иацәцон. Убри аҟнытә аӡы аҿыхны 500 миллиметр иҟоу аӡымҩангага аремонт азун. Атруба ишьеит. Абра 30, 50 сантиметра ишьаны иҟан, еидыҵит. Нас операционка ҳашьҭоуп, атруба абас иҭаԥҟаны, асварщик дҭаланы, иаха асааҭ 1 азы аӡы аанаҳкылт. Иахьа шьымҭан иҭкәкәеит абарҭ авыпускқәа иҳамаз зегьы, ара аума, ари анасоснагьы аанаҳкылт, ҩахьхьи четвёртая насоснагьы ҳамоуп, абри Гәымсҭа ааханы, ҩаскьаганы. Урҭгьы аанкыланы, уаагьы авыпускқәа аартны, араагьы аартны, аӡы иҭаркәкәаны иҟаҳҵеит иахьа. Аӡыканал заа алаҳәара ҟанаҵахьан ақалақь араионқәа руааԥсыра ӡыда ишаанхо цәыббра 2 аҵх агәанынӡа, аха аӡымҩангага иагу иабзоу аҟаҵара иадҳәалаз аусмҩаԥгатәқәа ишақәымгәыӷуаз еиԥш, иаарласны ихдыркәшеит. Ҳара ҳгәы ишаанагоз, ҳара усҟан аӡы ааиуан, иҽеишәа ҳазгәамҭаӡеит. Ҩ-трубак еиқәуп, рыҩбагь итҟәацыз џьаҳшьеит, уи ауп нас аамҭа рацәаны изаҳҳәа. Ара ҳанааи, нас акакәын иԥжәаны иҟаз, уи ҟаиҵеит, абыржәы анасосқәа аӡы агород ашҟа иоуҳашьҭхьеит. Асааҭ 1 еиԥш иоуҳашьҭит аӡы. Сааҭк аҟара ҵуеит иоуҳашьҭижьҭеи аӡы. Уажәы, нас, арҭ аӡымҩангагақәа зегь ҭацәны иҟоуп. Ну, ҩ-сааҭк, ҩ-сааҭки бжаки рыла иҭачоит, адавлениагьы ҟаланаҵоит, зегьы ироуратә иҟалоит. Иҳәатәуп, аремонт зызуз аӡымҩангага шажәу, иаарласны уи иацәыхарамкәа ишьҭоу аӡымҩангага ҿыцқәа рҟынтәи ауааԥсыра аӡы роуа аҟаҵара азгәаҭоуп. Иаарласны егьигьы нас аҿыцгьы ҳалагоит, аҳа, ҩымзи бжаки, хымз рҟынӡа аҿыц ауаа ақәыртәаны, ари ажәытә ишәаҳаны, егьи аҿыц антәы ҳалагап ҳәа убас ауп ҳгәы иҭоу. Абыржәы иҳаҩсызгьы ҳалагап ҳгәы иҭан, аха арахь агород аҟны апроблемақәа ҟалан, нас ҳахьымӡаӡеит. Уажәы абри ҳаԥхьаҟа, нас иааиуа амчыбжь ҳалагап ҳауп абри аҟаҵара. Ҳтәылаҿы аҵыхәтәантәи аамҭазы ишьақәгылаз ашоурақәа ирыхҟьаны аӡы маҷхо иалагеит. Уи азы аӡыканал аусзуҩцәа ирылшо аусурақәа мҩаԥыргоит, аха убри аан ауааԥсыра рахь аҳәара ҟарҵоит аӡы еиҷаҳаларц азы. Аарҩра ҟалеижьҭеи ҵаҟа ҳара аҷеизқәа рҟынтәоуп аӡы зҭаҳгуа. Амни аҷеизқәа аӡы илаҟәит цәгьала. Мчыбжьык аҟара ҵуеит аӡы Гәымсҭа атрактор аду ааганы, аӡы абрахь ҳара ҳтерриториа ашҟа ииаганы, ҳтерриториа иҭысуа иҟаҳҵеит. Абри аӡы нас иӡылашьразын ҳа ҳадгьыл. Нас ҳӡымҩангагақәа дуқәа Аҟәа араион иалсны ицоит, ақыҭақәа ирылсны ицоит, рышлангқәа, ртрубақәа абас иаартуп, руҭрақәа, рмандарина ҭрымагьыума, абас аӡы аҭатәара иаҿуп, арасход рацәаӡаны иҟоуп. Агород аҟны инеиуа, нас, аарла-аарла ҳаизибархоит. Ажәларгьы абас аҳәара ҟаҳҵоит, нас, абри аводоканал ҳаргьы хәҷык ркранқәа ашәаркразы ианаму аҽны, шьыжьи хәамҽхан иаҵаҭәаны ҽынла иадыркуазар уаҳа ҳҭахӡамызт, ҳахьеибагӡон. Аӡыканал аусзуҩцәа даҽазныкгьы аҳәара ҟарҵоит аӡырыжәтә аиҷаҳаразы, ианаҭахугьы ианаҭахымгьы иаартны иаанырмыжьларц азы. Амра Зарандиаԥҳа, Рамо Камкиа, Аԥсуа телехәаԥшра.